איך וויל רעדן א ווארט וועגן די קינדער דא, ווייל איינע פון די הויפט פראגעס, די עיקר פראגע וואס מענטשן פרעגן איז, וואס זאל זיין מיט די קינדער, וואס זאל זיין מיט די, יא, יעדער האט דאך מורא, די עיקר די קינדער. די success פון קאסא גראנדע, כ'מיין, מ'קען זאגן number one, די גרעסטע הצלחה האט מען געהאט מיט די קינדער, ס'איז ממש נישט צום גלייבן, יעדער וואס האט געברענגט די קינדער, די שינוי וואס איז געווען, און אויף די ערוואקסענע דאס האט געהאט, איך האב, ס'איז מיר אויסגעקומען, איך האב געמופט סוכות, פון סוכות ביז יעצט, בין איך האב געדארפט עטליכע מאל פארן קיין ניו יארק, יעדעס מאל וואס איך בין געפארן, ס'איז געווען, ס'איז געווען די סאטמארע מעמד, ס'איז געווען די עקספא די וואך, איז איך געפארן צו די עקספא די וואך, און צוריק געקומען א טאג נאך, געווען 24 שעה אין ניו יארק, ווייל ס'איז די קשר וואס בויט זיך דא צווישן די עלטערן און די קינדער איז אזאנס וואס מ'זעט נישט נערגעץ, קיינער וויל נישט גיין צו קיין וואכנאכט, מ'וויל אהיים גיין זיין מיט די קינדער, מ'וויל זיין מיט די משפחה, די סיבה פארוואס מ'מוז לויפן צו וואכנאכט צו מ'וויל ווערט איינער ארויסגעברענגט זייער גוט, ווייל מ'וויל אנטלויפן פון שטוב, יא? מ'גייט יעדע שני וחמישי טרעפט מען זיך א צווייטע ארויסצוגיין, חברים צו צו וואס, פארן אויף מקומות, פארן, ס'איז זייער חשוב צו פארן אויף מקומות. אבער דא דער עולם האט אזאנס הנאה צו זיין מיט די קינדער, און די קינדער, די שינוי וואס זיי האבן געהאט, די, מיינע קינדער האבן נישט געגליכן צו גיין, מען האט זיך געדארפט גיי דאווען, גיי לערן, מיינע קינדער וועקן מיך אויף היינט צופרי אז אפאר יונגלעך האבן, נישט די מלמד אפילו, איך מיין די מלמד האט עס ארגאניזירט, אפאר יונגלעך האבן אפגעמאכט אז מען גייט אויפשטיין, און די גאנצע חדר, און די אנדערע קינדער, ער וויל אויך קומען, ער וויל אויפשטיין פרי ווייל מען גייט לערנען פארן דאווענען. ס'איז א נייע סדר, חברת תהילים, יעדן טאג קומען די קינדער אויף מיט מיט אנדערע ideas צוזאמען, און איך האב אליינס נישט געכאפט ווייל איך האב נישט מיטגעהאלטן וואס גייט פאר behind the scenes, וואס מ'האט גערעדט פריער ווי די קינדער זענען זיך מחזק איינער דעם צווייטן, ס'איז געווען דא א גרויסע מסיבה חנוכה, און מיינע קינדער זענען געווען זייער שעמעדיגע קינדער אין ניו יארק, און די קינדער האבן אראנזשירט אז מ'גייט זינגען עפעס א ניגון צוזאמען אלע קינדער, יאקאב, די ניגון פון יאקאב. מיט אמאל זעה איך ס'גייט פון איין קינד צום צווייטן, יעדע קינד נעמט איבער די mic און זינגט הויעך מיט א שטארקייט, מיינע קינדער אויך, איך האב זיי נישט דערקענט, זיי זענען נישט געווען מיינע קינדער וואס איך האב געהאט אין ניו יארק, די שינוי וואס מ'זעט אויף די קינדער איז ממש נישט צום גלייבן, און דאס איז זיכער אז מיט דעם, איך מיין אלעס איז מורא'דיג, אבער דאס איז די בעסטע און די שטערקסטע success פון קאסא גראנדע. איך בין אהער געקומען, איך האב געזאגט איך קום פאר זעקס חדשים, און טאמער איך בין דא זעקס חדשים קען קומען מיין איידעם און נאכדעם מיין זון, זענען שוין ביידע דא. יעצט ווי אזוי מען קען עס טון איז דא אסאך וועגן, ס'איז דא צו דינגען הייזער אין די market סתם ביי גוים, און ווי מ'זאגט אסאך מאל איז דא אז איינער איז stuck אויף אביסל קען מען אים אמאל בארגן אפאר בעטן, כ'מיין מ'איז זיך מסדר. ס'איז אויך א גוטע עצה, ווייל ווילאנג מ'איז אין ניו יארק, ווילאנג מ'זיצט דארטן, האט מען א גאנצן טאג מענטשן, נע, נע, ביסט אינגאנצן צודרייט, ביסט משוגע, די שוויגער, די טאטע, די מאמע, גייסט זיך א עצה געבן דארט, גייסט, מאמי איך פאר פאר זעקס חדשים, איך קום צוריק. אויך, מ'האט גערעדט פריער וועגן די קליינע שטעטלעך, ס'איז זייער אינטערעסאנט, איך בין געווען אין פאוסטוויל, וויפיל יאר צוריק איז עס געווען? ביי רובאשקין, האט מיר געזאגט דארט שלום מרדכי'ס ברודער אז ס'איז א מורא'דיגע פלאץ דא, ס'איז דא אזעלכע רדיפות פון די גוים, האט ער געזאגט, אז מ'האט געדענקט אז מ'איז אין גלות, אין ניו יארק פארגעסט מען מ'איז אין גלות. איינער האט דא געזאגט וועגן די וועגן די אז יעדער איינער, כ'מיין כ'מיין דער רב האט געזאגט אז אז מ'פילט אז מ'האט אן אחריות, אבער דא as opposed, איך, אונז זעמיר אויפגעוואקסן, די אידן וואס זענען וואס האבן געלעבט אין קרית יואל זענען אויפגעוואקסן מיט די רדיפות, מ'האט זיך געדארפט פארשטעלן ווי א גוי און גיין מיט א הונט, דא ס'איז עפעס, איך בין געשטאנען אינדרויסן און געשמועסט מיט איינעם פריער, און א גוי איז אריבערגעגאנגען און ער איז געווען, ס'איז א גרויסע פראבלעם ווייל זענען, אין א געוויסן זין זענען זיי, זענען זיי, האבן זענען זיי צו שטארק מחשיב, אסאך מאל מ'גייט אין א גראסערי מוז מען זיך ספראווען מיט דעם, ער זאגט האלא דאס, ס'איז נישט עפעס אזא, אבער ברוך השם מ'ליידט נישט פון קיין אנטיסעמיטיזם. און כ'ווייס נישט צו עטס באמערקט, די געגנט ווי דער עולם וואוינט איז די נייע קאסא גראנדע, ס'איז דא א אלט שטאט און נייע שטאט, די אלט שטאט איז מער אביסל די עלטערע געביידעס, ווי אונז וואוין מיר, דא קען מען קויפן הייזער וואס זענען אין מורא'דיג גוטע condition, ווייניגער ווי צוואנציג יאר, פאר שפאט ביליג, מ'האט מיר גערעדט, איינע פון די גרעסטע surprises פאר מיך ביי די עקספא איז געווען, ווען איך האב גערעדט צו מענטשן, איך האב געזען ווי surprised, ס'איז געווען א זאך וואס איך האב קיינמאל אפילו נישט אריינגעטראכט דערין, ווי surprised מענטשן זענען געווען, ווי קאסא גראנדע איז די ביליגסטע פלאץ ווי ס'וואוינען היימישע אידן היינט, כ'מיין אפשר ווי אימער אין די וועלט. ס'איז, כ'האב געזאגט זאכן, כ'האב גערעדט וועגן די, וועגן מיין הויז. נישט דא. ער האט דא ארויסגעברענגט רבי שלמה מנשה די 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 א קלייניקייט אז אז וועגן קידוש לבנה. כ'האב כ'האב צומאל צום לעצטנס געזיצן און געמאכט א א חשבון וויפיל געלט מ'סעיווט זיך. אויף אז אפילו אזא קלייניקייט ווי ס'איז נישט דא קיין טאל, און אזוי אויף כהנה וכהנה דא אזויפיל זאכן וואס די מענטאליטי פון די סטעיט פון די מענטשן דא איז נישט צו זיך זיך אנצולייגן אויף די מענטשן. סאו איך האב דערציילט די די מעשה ביי די ביי די עקספא מיין איך אז אז מ'האט אמאל געלייגט דא קעמערעס ספידינג קעמערעס איז געקומען די שעריף האט געהייסן עס אראפנעמען עטס לייגטס נישט די קעמערעס ווייל עטס ווילטס אפשטעלן ספידינג עטס לייגטס די קעמערעס ווייל ווילטס מאכן געלט יא? עס איז די מענטאליטי פון זיך פון נישט זיי זענען דא זיי ווייסן זיי זענען סערווענטס פארן ציבור און מ'האט זיך געזען כסדר ווען מ'איז געגאנגען זיך אראפזעצן מיט די באהערדע ווייסט האסט געזען דעם דעם די די עירוב וואס מ'האט געמאכט א געהעריגע מהיר'דיגע עירוב מיט שטריק האסט געזען יא און אלעס האבן זיך צוגעשטעלט און און אז ס'פעלט זיך אויס קוקן זיי אוועק. ס'איז עפעס מורא'דיג. אבער איין זאך וואס זיי האלטן אין איין זאגן, זיי האבן ליב אידן, אבער וואס זיי האבן נישט ליב איז ניו יארק. ס'איז מיט ניו יארק, לאזטס אין ניו יארק. עטץ קענטס קומען. איז עפעס געשען? יא, איך פרעג די גראסערי. אז וואס? יעצט ווייסט מען אז רב שיע לייגט אריין נאך געלט אין די גראסערי, גיי אין ניו יארק. וואס איז די פלאן? עס גייט אייביג בלייבן אזוי? עס גייט זיך סטעיבעלייזן? די גראסערי איז אזוי ווי אלע גראסעריס. ברוך השם, איך וויל נישט ר' שי' זאל ענטפערן ווייל דאס איז דאך זיינס, איך קען זאגן ברוך השם ס'רוקט זיך און ס'וואקסט און מ'לייגט אריין ווייניגער און ווייניגער ברוך השם. דארפסט דערמאנען אז ס'איז געווען אמאל, דער דרום פארגעסט דא געווען א גרויסע פייער, די גראסערי איז ברוך השם געשטאנען אויף זייער זייער, אזוי האט מיר ר' יצחק געזאגט פאר איך בין אנגעקומען, די געווען א די גראסערי האט זיך געפונען אין די אלטע געגנט פון שטאט, עס איז געווען א היימלאזער מענטש האט אריינגעווארפן און איך און איך ברענג אייביג ארויס אז דער איז קיינמאל נישט ארויס פון תפיסה, קומט נישט ארויס אויס אויף בעיל, נישט נאר האט ער באקומען סטעיט טשארדזשעס נאר נאך א שטיק צייט האבן זיך געכאפט אז מען דארף אים איינזעצן אויך אויף פעדערל קלאגעס און מען האט זיכער געמאכט אז ער גייט קומט נישט ארויס פון תפיסה אזוי שנעל. איז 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 פאר דעם רבי יצחק האט מיר געזאגט איז איז האט שוין די גראסערי איז געווען פולי סטעיבל, מען האט זיך געמוזט אויפבויען פון דאס ניי צוליב צוליב די פייער צוליב די שריפה. סא געפרעגט א קשיא ווי גרינג איז צו באקומען א דזשאב? ס'איז א גוישע מארקעט און די גוישע מארקעט איז צוגעוואוינט אז מ'קומט מיט א רעזעמעי אדער מ'קומט מיט א מציאות. ס'איז דא נאך א זאך ביזדערווייל ברוך השם יעדער וואס איז דא האט ארבעט און ווען דו קומסט צו א פלאץ זאגן זיי נו וועם לייגסטו צום טיש סאו אוודאי ווען ס'קומען מענטשן קען מען ארויסגיין גרינגער און לייגן א רעזומעי אבער ס'ווענדט זיך די מענטש דארף וויסן נאכצו ביי א גוי'אישע מארקעט וואס איז די זאך וואס ער קען און דעמאלטס איז אסאך גרינגער צו טרעפן. אויב האט ער נישט א ספעשעלטי, איי מין גייט ער נישט מאכן וואס אפילו אין ניו יארק מאכט מען אויך נישט, אבער דא גייט מען וויסן, א נארמאלע גוי באקומט דא באצאלט 1200 דאלער א וואך עז א סטארט אפ, עז א סטארט אפ, די פרייז איז הייבט זיך אן צווישן בערך ביי 25 דאלער א שעה איז א סטארט אפ, סאו איינער וואס איז גרייט צו גיין טון עניטינג אזוי ווי ניו יארק איינער וואס הייבט אן פאר 1200 דאלער איז דא. איינער וואס וויל מאכן 2000 דאלער ווי אין ניו יארק, אויב ס'דא אזא זאך דארטן אנצוהייבן יעצט, ס'איז שווערער דא, ווייל ס'איז נישט ביי אידן, חוץ טאמער ער קומט, כ'האב יעצט געהאט א פלאץ וואס זיי זוכן למשל מעקעניקס, מאשין אפערעיטערס, אבער זיי דארפן מענטשן וואס קענען ראנען אפאר מענטשן, אזא זאך באקומט באצאלט פערציג פופציג דאלער א שעה. סאו, אבער ס'ווענדט זיך וואס דו קומסט מיט. אוי, אפשר קען יצחק צולייגן אביסל. זאג קודם, ס'דא א שטארקע ניד, וואס מ'זעט כסדר, ווען מ'דארף האבן א לאקסמיט, צו א עלעקטרישן, צו א, זעט מען די שטאט וואקסט זייער שנעל, ס'איז א ריזיגע שטאט און אכציג פראצענט דערפון איז נאך ליידיג. און זענען מורא'דיג פרענדלי צו איינער וויל עפענען א ביזנעס, דא שטעלן זיך אויף ביזנעס, ווי שנעל האט זיך אויף אויפגעשטעלט, ס'איז דא די גרעסטע קאמפאניס דא האבן זייער העדקווארטערס דא, לוסיד קארס און א טייוואנע טייוואנעזע פירמע האט דא יעצט געעפנט א לאקעישאן, די פערמיטס זענען קומען מורא'דיג שנעל און זיי עפענען אויף זיי עפענען זיך אויף זייער שנעל, און ס'איז מורא'דיג מורא'דיג לייכט פאר מענטשן צו צו עפענען, ווער ס'וויל אריינגיין אין ביזנעס, אבער איך האב באמערקט א אינטערעסאנטע זאך, אז ווען מ'גייט פיקסן די קאר צו וואס מען דארף עפעס א מעקעניק, אז אלעמאל האבן זיי ארבעט אויף ארבעט אויף ארבעט, די שטאט וואקסט זייער שנעל, ס'איז דא א גרויסע ניד, איז יעדער איינער וואס האט עפעס א זאך, א קאר מעקעניק, א עלעקטערישן, א לאקסמיט, קען דא האבן געוואלדיגע געוואלדיגע אפערטוניטיס. ס'איז דא נאך איין זאך, אז מענטשן מיינען אסאך מאל א רעזומעי און א דעגרי, מען מישט עס אויס, ביי אונזער עולם מישט מען דאס אויס. די ווען זיי בעטן א רעזומעי, זיי בעטן נישט א דעגרי, ס'איז נישט אז דו זאלסט זאגן ווי וואו דו האסט געלערנט אדער אז דאס מאכט אויס עפעס. ס'איז basically זיי זיי ווילן אז דו זאלסט אליינס וויסן וואס גייסטו דא טון, זאג מיך וואס דו קענסט. און אפילו אסאך מאל איז דא ארבעט וואס ווערט אנגענומען פון מענטשן אפילו טאמער האט ער נישט עפעס א זאך פונקטליך אין דעם, גייען זיי אויך, איך מיין אז זיי זוכן ארבעטערס מיט לעכט, אז זיי גייען אננעמען ארבעטערס אפילו זיי קענען נישט דווקא די זאך, זיי ווילן עס אסאך מאל טרייען צו מאכן ארבעטן. און זיי נעמען אן, און און ס'איז דא נאך א זאך, אז דאס וואס זיי צאלן איז חוץ פון די אלע אנדערע bonuses וואס זיי געבן צו, וואס מען געבט צו, ווי מ'זאגט וואס מען באקומט נישט ביי די jobs אין ניו יארק. יעדע נארמאלע job געבט ווי health insurance מיט אלע זאכן. און נאך אסאך זאכן וואס ס'מאכט עכט אויס אסאך מער. און און דאס combined מיט דעם וואס די budget צו לעבן איז דא ביליגער, basically מען קען פארדינען די זעלבע וואס מען קען פארדינען אין ניו יארק, און מען קען לעבן פאר האלב די פרייז. רב שיע האט מיר געזאגט פונקט אפאר טעג צוריק, זאגט ער אז מענטשן ווילן פרעגן מען קען דא מאכן ווי ניו יארק, זאגט ער אזוי, אין ניו יארק האט מען אויפגעגעבן, און דא מוז מען נישט אויפגעבן, אבער די מענטשן מיינען אז ס'איז אויך דא קען מען לעבן, depends ווי מען האלט אין די family, אבער איינער פאר 1500 דאלער קען לעבן. נאכאמאל, ס'איז געווען איינער ווי מ'זאגט אז ס'איז אז ס'איז ס'איז געווען ווי מ'זאגט מענטשן האבן מיר געזאגט, איך האב געמיינט אז אין קאסא גראנדע דארף מען נישט ארבעטן. אבער זאגט ניין, מען דארף ארבעטן, מען לעבט אין reality, די חילוק איז אין ניו יארק ארבעטסטו און דו ענדיגסט נישט און דו קומסט נישט אן און דו מאכסט זיך א חשבון, so פארוואס ארבעט איך? יעדער איינער, איך בין שולדיג פאר יענעם און יענער איז שולדיג פאר יענעם, איך שעם מיך נישט, גייט אזוי אן אזא קייט, און ווי מ'זאגט אין א וועג קומט מען אן דא באקומט מען אן אחריות, איך קען ענדיגן די budget, איך קען עס מאכן, און בכלל ס'איז נאך א וויכטיגע זאך אויכעט, ווען אין, איך מיין ביי אונזער עולם איז מען צוגעוואוינט ווען ווען איינער קומט ארבעטן ביי א אנדערע איד, געווענליך דער באלעבאס האט מורא צו, ער ציטערט פון די ארבעטער, ער ווייסט אויב איז ער א גוטע ארבעטער, ביז אפאר יאר גייט עפענען א competition פאר אים, so ער, so פארוואס זאל ער אים העכערן, און ס'ווערט א גאנצע צייט א fight צווישן די ארבעטער און די boss, און ער בעט מער און ער זאגט וואס דו ביסט נישט ווערד, דו גייסט באלד, so א גאנצע צייט גייט אזוי אזא, איך מיין מה שאין כן אין די גוי'אישע וועלט, ביי זיי גייט עס אז אויב ביסטו א גוטע ארבעטער, גייסטו ארויף אין די ראנג. ס'איז דא למשל אין ווי מ'זאגט אז ס'איז דא די, איך מיין אז ס'איז דארט ביי די manager פון די גרויסע company וואלמארט, איז איז געווען אין אנהייב איינער וואס האט געפאקט shelves, אבער ער האט זיך געפרואווט צו זיין גוט, און היינט איז ער פון די גרעסטע, באקומט עפעס א 100,000 דאלער א טאג, ריזיגע numbers, וואס איז ער געוואקסן, וואס? עפעס אזא number, יא? יא, ס'ממש, וואס איז? אויב ער איז גוט וואקסט ער, ביי אונז אידן און איך מיין באמת אונז זעמיר בעסערע ארבעטערס פון די גוים, ווען אונז גיימיר אנקומען אין א קאמפאני, אונז גיימיר אונז גיימיר זייער זייער שנעל ווערן די גאנצע manager פון די האום דיפאו, עס איז א אנדערע קאנצעפט, ס'איז נישט ווי מ'זאגט ס'איז נישט מ'דארף האבן עפעס א degree און און ס'בלייבט פאר לאנג מיט די וועידזש, חוץ אז איינער האלט טאקע נישט ביים ארבעטן, אבער ווען איינער האלט און ער נעמט עס אן אחריות אויף עס, ער קען דעקן די budget. ער קען אנקומען easy און נאך מאכן אסאך מער, און ס'איז דא ארבעט למשל איך האב געמענטשענט פריער, ס'איז דא דא איז דא א copper mining, מען טוט ארויסנעמען copper, איך מיין צו זאגן אויף די קופער, זיי אפערן פאר מענטשן 5000 דאלער א וואך, ס'איז טאקע פיזישע ארבעט, רוב מענטשן היינט זענען נישט צוגעוואוינט צו ארבעטן פיזיש, ס'איז נישט זייער שווערע ארבעט אבער ס'איז ארבעט, אבער א מענטש וואס ארבעט ווען מ'זאגט אין אזא זאך, איך מיין אזא מין וועידזש פון איינעם פון א פלעינע ארבעטער וואס האט נישט קיין עכטע profession, אין ניו יארק איז עס אויך שווער צו טרעפן אזא income, דא דא איך מיין אין דארטן ווען איינער האט עס שוין יא, קען ער נישט דעקן נאכאלץ אפילו פאר 20,000 דאלער א חודש קען ער נישט דעקן, דא קען ער אוועקלייגן 150,000 דאלער א יאר פון די געלט, און נאך לעבן ווי א ווי אונז האבן געזען ווי ווי איך ווייס ווי ווי א פריץ, ווי א מלך, על כל פנים אז ער קען לעבן ווי א ערליכע איד. יא, דאס איז וויכטיג טאקע צו וויסן אז נישט אפצורעדן מענטשן פון גיין ערגעץ אנדערש, איך מיין, עס וויל מיר יעדער זאל אהערקומען. די, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז נישט קיין גרויסע שפרינג ווען עס קומט צו די זאכן צווישן ניו יארק און אריזאנע. אריזאנע האט א מעלה אז ס'איז א, ס'הייסט, מ'רופט עס אין ענגליש א purple state. עס ס'איז די בעסטע פון ביידע וועלטן. איך מיין, להבדיל, ס'איז ברוך השם, ס'איז דא אלע, רוב מענטשן דא, ווער ס'האט געוואלט, ס'איז דא מענטשן וואס האבן, מענטשן רופן אריין אז זיי האבן Section 8, קענען זיי אהערברענגען רואיג, נישט קיין פראבלעם. איינער וואס דארף, קען האבן, קען האבן food stamps און Medicaid און אלע זאכן. און איך ווייס, מ'האט שוין געזאגט דא אז די פלאץ דא, מען ברענגט נישט דעם עולם צו ארץ לא זרועה, מען ברענגט דעם עולם אין א מדבר טאקע, אבער ס'איז אן oasis אינמיטן א מדבר, עס איז אלעס דא, איך ווייס נישט, מ'האט געפלאנט, מ'האט למעשה געוואלט ארומפירן דעם עולם, פשוט ווייזן וואס דא טוט זיך אלס, וויפיל stores איז דא, מער ווי איר האט געזען ווי אימער, די competition צווישן די אלע stores, מ'קען shop ן און shop ן, איז ס'איז מען ברענגט נישט דעם עולם, איז די שפיטעלער למשל, איז דא דא איינע פון די בעסטע שפיטעלער אין אמעריקע מיט גוטע דאקטוירים, ס'איז גוט אהערגעשטעלט פאר איינער דארף programs, וואס מען דארף נאר האבן. פלארידע האט א שטיקל פראבלעם אז זיי זענען, כדי צו באקומען Medicaid, איז אויב אן אומפארהייראטער מענטש קען בכלל נישט באקומען קיין Medicaid, אדער ביסט יא פארהייראט, איז קענסט פשוט נישט לעבן, דו מוזט מאכן אזויפיל געלט אז זאל זיין א homeless. דא איז מער ווייניגער איינער וואס דארף צוקומען דערצו, איז דער האט נישט קיין שום פראבלעם דערמיט. ס'איז נאך א זאך וואס מ'האט געזאגט פריער, אז א מענטש וויל אהערקומען אויסטרייען פאר א האלבע יאר, מ'קען אנגיין פאר די ערשטע פאר חדשים האלטן insurance פון ניו יארק, ס'מיינט גייסט אריין אין די אין די emergency room וואס איז גרינגער כמעט ווי any פלאץ, שנעלער ווי any דאקטער וואס דו גייסט אריין אין ניו יארק, נעמען זיי אן out of state insurance. זיי מוזן עס זיי נעמען, so technically א מענטש קומט ער ווייסט נישט, מען קען זיך מען קען פארן ווייטער מיט די insurance פון ניו יארק ביז דערווייל. חסידישע קליידער, וואס איז די קשיא? ווי אזוי מען באקומט עס? אונז זעמיר אנגעטון. זיי שיקן ארויס, אויב דו ווייסט, אויב דו ווייסט די size, נאכאמאל, וויפיל מאל, וויפיל מאל, וויפיל מאל א יאר קויפט מען? וויפיל מאל א יאר קויפסטו היטן אין ניו יארק? גאנץ ווייניג, דא נאך ווייניגער. ס'רעגנט נישט. יא, און די מציאות איז ווען מען קומט אהער טראכט מען, יוי, איך דארף קענען גיין shopping, איך דארף קענען גיין, somehow נאך 2 חדשים דו הערסט, איך גיי, איך בין קיינמאל נישט געגאנגען shopping, אבער ביי מיך ניין, זיי ווילן נישט צוריק פארן צו גוט מסודר. קיינער, קיינער, מען פארגעסט, מען פארגעסט זייער שנעל, נאך פאר א האלבע יאר. און מער אויס, אז ווען דו וואלסט מיטגעפארן מיט אונז די ערשטע האלבע טאג מיט די ערשטע group, וואלסטו נישט געזאגט אז ס'איז נישטא קיין גראז, ס'איז נישטא קיין גרין. יעדער איינער האט געזאגט ס'איז דא סאך מער גראז און גרין ווי ס'איז דא anywhere אין די אלע געגנטער ווי די עולם וואוינט אין ניו יארק. So דאס איז די style דא, איך ווייס נישט צו מען מערקט, אריזאנע און ניו יארק זענען צוויי אנדערע לענדער, האבן גארנישט אין common. זיי ווילן עס מאכן אויסקוקן די מערסטע ענליך. קוק אויף די קאליר פון די הייזער. דאס איז, דאס, זיי קוקן עס אן, אה, wow, מען קומט אויף א פלאץ אין א מדבר, דארף עס אויסקוקן ווי א מדבר. פארקערט, דאס איז, גראז איז א חסרון, איז נישט קיין מעלה. ס'איז די שיינקייט פון אריזאנע איז אז ס'איז נישט קיין גראז. ער האט אויפגעברענגט א question וואס איז אמת. עס איז טרוקן, און ווען מען קומט אהער אנהייב, יעדע פלאץ איז אנדערש, און עס איז טרוקן די נאז. איך personal האב עס געפילט אז פיל זאמד אין די נאז. למעשה, א מענטש געוואוינט זיך צו צו א פלאץ, און נאכדעם איז עס זיך מסדר, קענסט בלאזן די נאז, זיי נישט באזארגט. און מ'רעדט כסדר וועגן די לופט, אז עס איז דא אידן דא וואס שפירן, עס איז דא א איד וואס קומט כסדר וועגן זיין ווייב האט באקומען ביי COVID, האט זי באקומען אויף זייער א שווער פארנעם, און זי קען נישט אטעמען אויף מיט מאשינען. דער דאקטער זאגט איר כסדר, ער מוז שוין גיין קיין אריזאנע, די לופט דא איז מורא'דיג. און איך האב געזאגט די לעצטע מאל איך האב געהאט א מורא'דיג פראבלעם דעם ווינטער, ס'איז דא איין זאך וואס ווען מ'האט א cold, דעמאלטס איז יא וויכטיג, דארף מען, איז כ'האב מיך געמוטשעט, כ'האב נישט געכאפט וואס ס'איז, ווילאנג כ'האב אריינגעלייגט א humidifier אין די הויז, און ס'איז געווען מורא'דיג געשמאק, אבער די טרוקענע לופט איז א געוואלדיגע זאך, פאר זייער אסאך זאכן, זאכן האלטן זיך אסאך לענגער, די הייזן האלטן זיך, די הייזער האלטן זיך, cars. גענוצטע קארס. מען ווערט כמעט נישט פארקילט, און א קאר ווערט גייט נישט אזוי שנעל צוגרינד דא ווי אין ניו יארק. פריער האב איך עס האב איך עס געזאגט אז ס'איז דא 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 איז דא א האלבע שעה אוועק איז דא א parking אזא parking garage פאר די אלטע airplanes, אלע planes וואס גייט ארויס פון באנוץ, מען וויל האלטן די parts זאל נישט ווערן rusty, זאל נישט ווערן שלעכט, האלט מען עס דא ווייל די לופט. תנובה מאכט זייער מילך דא, ווייל ס'מאכט פארטריקענטע מילך איז די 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 powder, מילך powder דא, ווייל זייער אסאך זאכן, בקיצור ס'איז גאר א ס'איז גאר א גוטע געגנט, און כ'האב יעצט געהערט פון משה אברהם אז מ'האט אנגעפאנגען איינצופלאנצן דא אלע סארט אתרוגים, זיי זאגן ס'איז די בעסטע פלאץ אין אמעריקע צו וואקסן אתרוגים ווייל ווייל אויב איינער איז דא א אתרוג סוחר. מיין זון איז געקומען דא, איך ווייס איך מעג אים אזוי זאגן דא? איך מעג זאגן? ער איז געקומען דא, ער האט געוואוינט אין בארא פארק און דארטן, ער האט געהאט א דזשאב אבער ס' cover ט נישט דארטן זייער ווייט פון, און ער האט נאך זיין דזשאב ביזדערווייל פון דארטן א האלבע טאג אפאר שעה, און די איבעריגע טאג האט ער זיך אריינגעזעצט Uber און ער טוט עס און ער מאכט מער ווי דארטן, ס'איז okay. יא, דאס דארף מען כסדר געדענקען אז מענטשן compare ן וויפיל מען מאכט דא צו וויפיל דאס לעבן קאסט אין ניו יארק, דאס איז די גרעסטע טעות, דא א איד ס'האט געהאט א professional job, ער האט עס מיטגעברענגט קיין ניו יארק, אין ניו יארק האט ער גע struggle ט, דא לייגט ער אוועק פופצן צוואנציג טויזנט דאלער א יאר, זייער וויכטיג דאס צו וויסן, ער מאכט די זעלבע סאך געלט, דאס לעבן קאסט אים סאך ביליגער, מיטן travel ען קיין ניו יארק, און מיט אלעס די אלע expenses, דא זענען דא זאכן וואס קאסטן מער ווי ניו יארק, געוויסע זאכן, טאקע דאס, including מען דארף אמאל אמאל travel ען, אבער מיט דעם אלעם שפארט זיך דער איד א גוטע פופצן צוואנציג טויזנט דאלער א יאר. אלץ יונגער איז די difference פון די expenses נישט אזוי א ריזיגע חילוק, מיינע קינדער whatever, אלץ עלטער מען ווערט ווערט expenses מער און דעמאלטס ווערט די חילוק א ריזיגע חילוק, איך האב געוואוינט אין מאנסי אין א הויז איך האב באצאלט thirty two hundred dollars, 3200, פינף bedrooms מיין איך, כ'דענק שוין נישט, פינף bedrooms, איך האב געדארפט מופן ווייל ער האט געוואלט פארדינגען די הויז פאר פיר אהאלב טויזנט דאלער. האט ער מיר געזאגט ער דארף עס פאר זיין טאכטער און האט אריינגעלייגט א צווייטן פאר פיר אהאלב טויזנט דאלער, איך האב געקוקט אנדערע הייזער און ס'איז געווען וואס איז מיר געפאלן איז געווען about 5000 דאלער, דא האב איך forty one hundred square feet, איך באצאל twenty six hundred dollars rent, so אויף דעם אליינס איז עס א חילוק פון איבער 2000 דאלער א חודש. וואסער וואלט דא געדארפט זיין טייערער ווייל ס'איז א מדבר, ס'קאסט מסתם א דריטל ווי אין ניו יארק אדער א פערטל, עלעקטריק אין די זומער קאסט אפשר אביסל ביליגער ווי ניו יארק אבער אין די ווינטער קאסט עס מסתם אויך א דריטל וואס מ' use ט דא עלעקטריק פאר אלעס, so somehow, כ'רעד נישט פון שכר לימוד, איך גיי נישט אריינגיין אין דעם, so ווען א מענטש וואס האט אפאר קינדער און דארף שוין א גרעסערע דירה, דא איז א ריזיגע חילוק. יא, דאס איז דאס וואלט טאקע געוואלט ארויסברענגען. איז קודם כל די וואסער קומט דא זייער אינטערעסאנט, אפילו עס איז דא אזויפיל וואסער, יעדער איינער ווייסט אז די קאלאראדא ריווער, די אריזאנע ווייץ וואקסט אין אריזאנע, ווייס מענטשן האבן realized, און די וואסער קומט פון די קאלאראדא ריווער וואס פאר יארן לאנג האט מען זיך געמוטשעט דא אין די אלע געגנטער אז ס'איז געווען אז די וואסער איז אראפגעקומען פון די בערג, מען זעט די אלע בערג ארום, ס'איז דא שניי. דא ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווינטער זעט מען, קען מען זען, דא איז זעט מען נישט קיין שניי, אבער קוקט ארויף די בערג קען מען זען שניי. די שניי האט זיך צולאזט אינעם זומער און ס'איז האט געמאכט פארפלייצונגען און ס'האט disappeared. האט מען פאר יארן צוריק האט מען געבויט די Hoover Dam און דאס דאס שטעלט צו וואסער פאר גאנצע רייע פון states און אויך פאר מעקסיקאו. ס'דא וואסער לרחצה, אבער קאסא גראנדע האט איז אן oasis באמת, ס'האט ס'נעמט וואסער פון קוועלער. ס'דא גענוג און נאך וואסער דא, און מען קוקט זיך ארום זעט מען די אלע farms זענען דא, און farms ווי מען ווייסט נוצן זייער זייער אסאך וואסער, ס'איז דא נישט נאר גענוג וואסער פאר די באפעלקערונג, נאר אפילו פאר די אלע farms. א פערטל פון די וואסער גייט און די איבעריגע גייט פאר farms. ס'איז זייער א פשוט'ע זאך, ווען נארמאל מען פארלאזט זיך אויף רעגן וואסער און ס'ווערט ווייניג איז א פראבלעם, דא פארלאזט מען זיך אויף systems, זיי בויען, זיי נוצן פון די ים, זיי האבן systems צו מאכן וואסער, ס'איז נישט אז טאמער ס'רעגנט נישט איז נישט דא. מענטשן לייגן זיך אריין פסח kitchens, יא? איך האב א פסח kitchen. מענטשן לייגן פסח kitchens, ס'איז זייער אינטערעסאנט, מיין מאן האט מיר געפרעגט פסח kitchen, איך זאג וואס דארף איך א פסח kitchen, איך האב א ריזיגע kitchen, און כ'האב קיינמאל נישט געעפנט אפילו ווען כ'האב געהאט פסח kitchen, איך מיין איך מאך שוין חתונה קינדער און ס'קאכט מיר, כ'האב עס קיינמאל נישט געעפנט אפילו כ'האב געהאט א פסח kitchen פאר דריי טעג פאר פסח און דעמאלטס קען איך כשר'ן מיין kitchen אויך. אגב, וואס? אלעס איז דא, יא. און די סיבה פארוואס, איין סיבה פארוואס די ס'איז נישט קיין פראבלעם clothing מיט אנדערע זאכן איז ווייל דער עולם איז זייער צופרידן דא. ווייסט וואס איך מיין? זייט מען קומט אן דא אהער מיט אמאל געפינט מען אויס אז מען דארף נישט אזוי שנעל א רעקל, מען דארף נישט אזוי שנעל שיך, און די קינדער זענען happy און צופרידן, די פרויען זענען happy צופרידן. גיי אריין דא יעדע הויז, קיין איין הויז האט נישט קיין parquet floor. איך האב געזאגט אין ניו יארק ביי די, איך האב געליינט אן interview פון איינע פון די גרעסטע developers אין מאנסי, האט ער מסביר געווען פארוואס א אידישע הויז קאסט מער געלט ווי א גוי'אישע הויז. א אידישע הויז מוז מען בויען מיט parquet. דער עולם האט tiles און אנדערע זאכן, אבער דער עולם איז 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 באמת, ס'איז נישט אז מ'האט זיך געדארפט, מ'האט געדארפט ארבעטן דערויף, אויף די מידות. מ'איז אזוי happy און צופרידן אז ס'לעבן קאסט נישט קיין געלט, ווייל מ'דארף נישט קויפן luxury מיט מיט זילבער מיט פאלשע זילבער זיך צו פילן גוט, מ'איז באמת באמת happy און צופרידן וואס מ'האט. ס'קען זיין אז ס'איז א מדבר און באשעפער געמאכט אין מדבר וואקסן די קליידער מער, ס'האלט זיך לענגער, ס'איז מסודר. איך וויל זאגן נאך א זאך אז אז איך האב געהערט דא איז געווען א באזוך גאלאנטער רב זון, די נישט די גאלאנטער רב די בורשטינער רב האט א זון וואס ער האט אזא גאנצע organization וועגן די קליידער צו זיין, זאגט ער מיר אז מענטשן האבן א טעות, די גוי'אישע stores פארקויפן היינט מער איידעלע קליידער און מער אויסגעהאלטן ווי די ווי די ווי פון די ווי פון די אלע אידישע stores, און מ'קען טרעפן פאר א שפאט ביליג, ממש חצי בחינם, סאך ביליגער ווי חצי בחינם וואס מ'מיינט מ'צאלט אין ניו יארק, און ס'איז אמת'דיג אמת'דיג איידעלע קליידער. by the way, אויב איינער וויל עפענען א קליידער store, זייער אסאך מאל שטעלן גוים אפ, ווי קויפט איר די קליידער? די גוים דא גייען אנגעטון נארמאלער, און ווען ס'קומט איינער עפענען דא א אידישע קליידער store, איך גלייב אז ס'קען האבן אסאך גוים. ס'איז דא געווען די וואך איינער וואס האט cellphone store, וויאזוי הייסט עס, Talk Kosher, איך האב אים געזאגט איך בין אריין מיין כשר'ע טעלעפאן, מיין כשר'ע טעלעפאן דא איז פון local דא די store, און זיי האבן עס, און ווען איך האב עס גענומען איז געשטאנען דארטן נאך דריי אדער פיר מענטשן און געזאגט wow, I think we should take that too, so אפילו פאר דעם איז אויך דא א market דא. ווייסטו דא officially גדר אין די געזעצן דא געוויסע זאכן ס'איז נישט אויסגעהאלטן נאכאלץ אבער די גוים האבן אן אנדערע mindset דא, מ'האט גערעדט פריער וועגן די ווענט, צניעות, ארומגענומען, ס'איז דא pools, אנדערש ווי אין ניו יארק ווי אלעס איז פאר די גאס, דא יעדער גוי פארשטייט אלעס זאל זיין private, עס איז זייער א שטארקע זאך. מען האלט יעצט איז דא כמעט זיבעציג קינדער, עטליכע זעכציג קינדער אין די מוסדות, ס'איז דא עטליכע דרייסיג פערציג אין די חדר, און וויפיל איז עס בערך דרייסיג באלד? יא, די יונגערע קלאסן איז געווען. די קשיא איז, דו האסט קינדער אין די מוסד? האסט? איינס. קוק אן, איך האב א יונגל, איך האב גרויסע קינדער וואס האבן חתונה געהאט, איך האב אויך א יונגל וואס איז פינף יאר, אין זיין קלאס, אונז זעמיר אהערגעקומען פאריאר, אין זיין קלאס האט ער דעמאלטס אנגעהויבן אלף בית, יעצט האלטן זיי נאך אינמיטן אלף בית, ער ליינט געהעריג, so וואס א חילוק ווי סאך קינדער, גראדע איז דא דארטן אכט קינדער אין די קלאס ברוך השם, אבער מען לערנט אויס די קינדער יעדעם איינעם איינס ביי איינס, די אייבערשטער זאל העלפן אז אפילו עס וועט וואקסן, זאל מען זיך אויך האלטן צו דעם אז פאר יעדע צען קינדער זאל זיין א קלאס. די קינדער וואס דארפן דארט חינוך מיוחד, מער ווייניגער דא זענען זיי מסודר, חוץ איינער וואס דארף special therapy like speech אדער so on, ס'דא אין די גוי'אישע market יעצט מיט אלע זאכן, מיין גרעסטע concern וואס מענטשן האבן מיך געפרעגט און מיינע קינדער, כ'האב אויך א יונגל וואס איז Down syndrome, ער איז אכט יאר, ס'מיינט כ'האב אים, ער איז ניין יאר, כ'האב אים אריינגענומען ווען ער איז געווען צוויי וואכן אלט, און דארט איז געווען די ערשטע פלאץ כ'האב געזען ר' הערשל, ווען איך בין געווען המספיק א שבת ווען איך האב אים אריינגענומען, און מענטשן האבן געפרעגט וויאזוי גייסטו אים נעמען אהין? ס'איז זייער אינטערעסאנט אז דא זיצט ער אין חדר מיט געהעריגע קינדער, און דא האט ער זיך אויסגעלערנט מער רעדן און מער socialize ן מיט מענטשן, און דארטן איז ער געזיצן ביי רעים און after school, און אלע געזען נאכמאכן קינדער, ניין נאכמאכן קינדער אין א lower level ווי אים, און דא איז ער געהעריג ער האלט מיט ער פארט ווי סאך ער קען, אבער איך מיין די קינדער ברוך השם זענען זייער accepting דא, so אפילו א קינד איז אביסל שוואכער, געווענליך דארף ער נישט די help וואס מען דארף דארט געבן. אויב איינער דארף special therapy like speech און so on, איז דא אין די גוישע market, יא. יא, ס'דא אסאך מענטשן וואס דארפן special help און special therapy, נאך די אלע זאכן, און ס'דא אסאך, דא אין אריזאנע איז דא אסאך special programs. מער ווי אין ניו יארק דערוועגן, און איינס פון די קשיות וואס מענטשן פרעגן כסדר דא וועגן אהערמופן איז וועגן דזשאבס. אין ניו יארק איז דא OPPWD מיט די אלע זאכן, און וואס איז דא דא? איך ווייס נישט, איך קען נישט די נעמען, אבער ס'איז דא אין סקאטסדעיל איז דא א אינגערמאן וואס זיין פרנסה איז צו צאמשטעלן אינגעלייט וואס טוען ספעשל עד מיט קינדער מיט די פראגרעמס. איך קען מיך נישט אויס אין קיין פרטים, אבער איך האב שוין גערעדט מיט אים איינמאל דערוועגן, ער זאגט מיר ער קען איזי צאמשטעלן פון אינגעלייט פרנסות אויף אזא מין אופן, סאו עניבאדי וואס האט א וואס האט א קינד וואס דארף ספעשל העלפ זאל וויסן ער טוט א גרויסע טובה פאר דעם קינד און פאר דעם פלאץ אז ער מופט אהער, ווייל ער שטעלט צו דזשאבס פאר נאך אידן. ס'איז דא די פראגרעמס פאר דעם, מ'קען מאכן שיין פרנסה דערפון, און מ'דארף עס פשוט צאמשטעלן, און ס'איז דא דער וואס איז גרייט עס צאמצושטעלן, מ'דארף זיך פשוט אנרופן. וואס קאסט די move actual move? ווענדט זיך ווי אזוי דו מאכסט די move, אויב דו ווילסט גיין מיט יו boxes און האבן דארטן א גוי צו איינפאקן און פאקן די יו boxes און דא האבן א גוי עס אויסצופאקן, ס'איז אפאר טויזנט דאלער, ווענדט זיך וויפיל זאכן דו מופסט, ס'גייט אויסקומען צווישן מיט די גוי מיט אלעס צווישן דריי ביז 6000 דאלער אין average, טאמער ווילסטו האבן א moving truck איז דאס שוין א טייערע זאך. מיין זון האט געמופט, ס'מיינט מיט יו boxes און אריינגעלייגט מיט גוים, ער האט גענומען movers און עס אריינלייגן, ווי סאך האט עס געקאסט די total move? בערך פינף. איך האב געהאט איינע פון די טייערסטע moves פון די מענטשן וואס האבן אהער געמופט, איך האב געהאט א moving company וואס האט מיר דארטן אריינגעפאקט אלעס, א היימישע company אין א truck, ער האט גענומען א גוי'שע driver א trucker וואס פארט איבער גאנץ אמעריקע, איך האב געהאט דא א קאמפאני וואס האט עס אויסגעפאקט, ס'איז געפארן מיטן זעלבן truck פון מיין הויז דארטן צו מיין הויז דא, עס האט מיר געקאסט צווישן 11 און 12 טויזנט דאלער, דאס איז געווען די טייערסטע פון anybody else, עס איז א cross country move. וואס? אה okay, ס'איז דא א, ס'דא איין אינגערמאן וואס האט גענומען א היימישע mover, א היימישע moving truck, וואס האט וואס האט אים אהער געברענגט ממש אלעס, אויף יענער האט אהער געברענגט זיינע גוים עס אויסצופאקן, דאס איז געוועזן דאכט זיך מיר 17 טויזנט דאלער, אבער דאס איז זייער טייער, ס'איז נישט. מיין איידעם זאגט ס'האט אים געקאסט צוויי א האלב, מיך האט עס געקאסט בערך דריי א האלב. איך האב אליינס אנגעפאקט מיין יו boxes, חוץ מיין וואש מאשין האב איך געבעטן אין מאנסי דא ביומען די שלעפער פאר 100 דאלער האט ער מיר אראפגעשלעפט די וואש machines מיט פרידזשידער whatever, און 3000 דאלער מיר קאסט די יו box. קאר ארויף צו מופן געווענליך קאסט עס טויזנט צוועלף הונדערט דאלער. נאכאמאל, קודם כל אויב איינער איז מסודר אין ניו יארק און מיט אלעס באמת און ער גייט זיין מסודר ווייטער און ער האט נישט קיין שום סיבה צו מופן נאר ווייל עפעס קוועטשט אים, דארף ער קודם וויסן וואס דאס איז, צו ס'איז טאקע ריכטיג אז ער זאל מופן. די same סיבה וואס ווען איינער וואוינט דא און אלעס קלאפט און ער וויל אוועק מופן, דארף ער זיך אויך פרעגן די קשיא פארוואס וויל איך מופן? אויב איז דא די תירוץ פארוואס ער וויל מופן איז א ריכטיגע, דארף ער טון וואס ער דארף טון, און טאמער נישט, וועם זאגט דארף ער אויך טון וואס ער דארף טון. אויב די numbers שטימען נישט, דארף מען זיכער מופן צו א פלאץ ווי די numbers שטימען. אויב ס'גייט שטימען מארגן, דארף מען פרעגן ערליכע איד וואס מ'זאל טון. מ'האלט ביי, ס'איז דא 14 משפחות וואס האבן שוין אוועקגעמופט. די רוב פון די זענען געקומען אנהייב, ס'איז נאכנישט געווען צוגעשטעלט רוב זאכן. ס'איז געווען כולל אינגעלייט זענען געקומען, יא, זענען געקומען אויף צייטווייליג, און אנדערע איז געווען איינער איז דא א אינגערמאן אין קרית יואל, א חשוב'ער חשוב'ער אינגערמאן, און ער איז געקומען דא און ער האט געוואלט דא וואוינען, נישט געהאלטן אינמיטן די process צו קויפן א הויז, איז א שווערע געהערט ער גייט קויפן א הויז, האט ער אים געאפערט א הויז, ער האט געלט, האט אים געאפערט א הויז, און ממש קומסט צוריק, און שוין. ניין, עס איז א סגולה. ס'איז געווען א אינגערמאן וואס האט מיר גערופן דא נישט קיין האלבע יאר צוריק, ער וויל מופן ווייל ער קען נישט מער, ער קען נישט, ער קען נישט. שוין, ער קומט נעקסטע וואך. זיין טאטע און שווער האבן געהערט, זיי האבן געזאגט ניין, דו גייסט נישט אוועק און צאלן דיין rent. יעצט האט ער שוין צוריק אנגעהויבן רופן נאך פסח אז זיי האבן שוין געסטאפט צאלן. איך האב געזאגט, זאג פאר דיין מאמע, דיין שוויגער, whatever, א האלבע יאר, איך קום צוריק. זיי גייען קומען וויזיטן, זיי זאגן אזוי ווי, ווייסט, ס'איז יא, ס'איז דא, דא איז א זאך. די בעסטע צייט צו מופן איז ווען מ'איז דא און מ'הייבט זיך אויף somehow, איך ווייס נישט פארוואס, אבער יעדער וואס האט actually געמופט האט געמופט בערך אין א חודש maximum. איך האב זייער שטארק מורא געהאט אז ס'גייט זיך נישט אויסארבעטן, אינמיטן פליען אויפן וועג אהער, איך טראכט צו מיר וואסערע רשע איך בין, איך ברענג אהער מיין ווייב, מיינע קינדער, איך ווייס נישט וואס דא גייט זיין, ס'איז נאך גארנישט געווען דעמאלטס. איך האב געצאלט צוועלף טויזנט דאלער פאר מיין מופן ווייל קיינער האט מיר נישט געהאלפן, ס'איז נישט געווען קיין סיסטעם דעמאלטס, כ'האב אבער אפגעמאכט אז, און כ'האב עס געזאגט, אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס פארט מען מארגן צוריק און ס'איז גארנישט געשען, מ'איז געווען אויף א טריפ, סאו מ'קען פארן, מ'קען וויסן אז ס'וועט גארנישט געשען טאמער ס'ארבעט זיך נישט אויס, און אויב ס'ארבעט זיך עס אויס, איז ברוך השם זעמער דא. אבער ווען איך האב געמופט ווייסט מען האט מען געווען ניין איך בין איך בין געווען גאנץ יונג נאך איך זאג וויפיל אינגעלייט גייען וואוינען ארץ ישראל פאר צוויי יאר נאך די חתונה קום וואוינען פאר צוויי יאר אין אריזאנע קום צוריק קומט מען צוריק. ס'דא אסאך אינגעלייט וואס עפעס אזא סטייל מען פארט אויף ארץ ישראל פאר צוויי יאר נאך די חתונה פאר דריי יאר אפאר יאר ארץ ישראל יו נאו וואט אין סאטמאר איז מען נישט געפארן דווקא וואוינען אויף ארץ ישראל מען האט קומען דא. איך האב אויך ליב די mic. Anyways, איך האב געדארפט אוועק מופן פון מיין דירה צו א קלענערע דירה, איך האב געזאגט פאר מיין ווייב פאר א mistake, אפשר גיימיר אויסטשעקן קאסא גראנדא, ס'איז געווען צוויי וואכן פאר פורים, איך האב געקויפט א ticket מיטוואך נאכט פאר דאנערשטאג צופרי, איך האב געקאלט רב שיע רובין פרעגן צו איך קען קומען צו אים אויף שבת, ער זאגט פונקט די וואך קומט נישט קיינער נישט קענסט קומען, און מיין ווייב האט ערלעדיגט פאר מיינע קינדער צו זיין נוגעס פאר שבת, איך בין אהערגעקומען דא דאנערשטאג, פרייטאג בין איך שוין געגאנגען קוקן דירות צו דינגען און צו קויפן, ס'איז דא צוויי מיני הייזער דא, ס'איז דא די flats און ס'איז דא צוויי floor הייזער, איך געוואלט האבן א צוויי floor, מיין ווייב האט נאר געוואלט האבן א איין floor הויז, און צו האבן געטראפן איינס, דאס האב איך ליב געהאט, איך בין צוריק געפארן זונטאג, אז זאגט מיך הרב חיים מ'מופט. פיין, מ'מופט, וואס נישט, כ'האב אויסגעפילט א application פאר די realtor, כ'בין געווארן approved, געשיקט די deposit, אין צוויי וואכן איינגעפאקט די גאנצע הויז, איך האב געוואוינט אין א פינף bedroom הויז אין מאנסי, ריזיגע הויז, דריי floors אלעס, כ'בין געגאנגען צו וואלמארט, כ'האב געקויפט די ריזיגע garbage bags וואס איז דא construction, ניינציג פראצענט פון די הויז איז אריינגעגאנגען straight אין dumpster, האסט קיין joke? גארנישט גוט, דו ווייסט וויפיל זאכן, דו walk אריין דיין הויז, רוב זאכן דארף מען נישט האבן דארט, ניינציג פראצענט איז געגאנגען אין dumpster, כ'האב געלייגט א WhatsApp ווער ס'וויל האבן furniture פאר free זאל עס קומען נעמען, מענטשען קומען נעמען furniture, אין מיין קאר, אין מיין minivan האב איך אריינגעלייגט נאר זאכן וואס איך דארף. מיין ווייב איז געקומען דא צו פליען שושן פורים, איך האב אראפגעדרייווט שושן פורים מיט מיין אנדערע, איך האב קיין עין הרע שטוב מיט קינדער, איך האב אנגעפילט די minivan מיט אלעס וואס איך דארף, איך בין אנגעקומען דא, איך געהאט באשטעלט online ביי Wayfair האב איך געהאט באשטעלט מאטראצן מיט בעטן ס'זאל זיין גענוג פאר די ערשטע נאכט, און ווען מיין ווייב איז אנגעקומען דא זענען צוויי אידן געקומען אויפשטעלן די furniture, און צוביסלעך צוביסלעך בין איך געגאנגען אויף Facebook Marketplace, געקויפט second hand couches, אלעס, וואקסט היינט אריין אין מיין הויז, עטס קענטס אלע קומען צו מיין הויז מארגן, כ'האב א beautiful הויז, אלעס אויפגעסעט, ס'האט מיר גארנישט געקאסט, און פאר צוויי וואכן ווען אונז האבן איינגעפאקט האט קיינער נישט געוואוסט אז אונז מופן מיר, איך האב געוואוסט די רגע מען ווייסט, קיין איינער וויל דיך נישט, די די שונאים וואס מען באקומט איז unbelievable, פלוצלינג קען דיך דיין טאטע, דיין מאמע, דיין שווער, דיין שוויגער, all of a sudden ווערסטו גאר יעדער איינער זארגט זיך פאר דיר. so קיינער האט נישט קיינער האט נישט געוויסט קיין איינער האט נישט געוויסט ביז פורים האט קיינער נישט געוויסט די רב האט געקאלט ביי מיינע קינדער לערנען בית דוד so מ'האט זיך נאכגעפרעגט אין בית דוד פאר מיינע קינדער so די מנהל פון בית דוד איז געגאנגען צו מיין זון ער פרעגט איך הער עטס מופט צו אריזאנא זעט אה מיין טאטע חלומ'ט צו דאס קיינער האט גארנישט געוויסט פורים בין איך געגאנגען צום משפחה טיילן משלוח מנות חוץ פון דעם איינעם שושן פורים זענען מיר צו אלט ביי טיים זיי האבן אנגעהויבן צו קעקעצן בין איך שוין געווען אין אריזאנא פערטיג יעדער איינער האט זיך גערעגט און guess what די שבת האב איך געמאכט בר מצוה די פאריגע שבת מיין טאטע מיין מאמע מיין שווער מיין שוויגער מיינע ברידער יעדער איינער איז דא געווען all of a sudden פלוצלינג קען דיך יעדער איינער ס'איז unbelievable so ווען מען decide מען מופט און that's it, און איך ווייס נישט וויאזוי עס צו זאגן but די רבי זאגט אז ער איז זייער צופרידן פון מיך, און איך וועל זאגן ס'איז unbelievable ווי צופרידן זיי זענען דא. ס'איז שווער צו מסביר זיין, איר גייט דערזען די צוויי בחורים וואס דאווענען שחרית מיט די מיט די iPad, און איך האב קיין עין הרע נאך א יונגל מיט א טאכטער אין school, מיינע קינדער מיט מיינע בחורים זענען נאך קיינמאל נישט געגאנגען שפעט אין חדר אין ישיבה, מען שטייט אויף אין א גוטע mood, די וועטער איז שיין, מען שטייט אויף אין א גוטע mood, זענען excited, זיי קומען אהיים happy, מען קומט נישט אהיים די נערוועזקייט, ס'איז רואיג, ס'איז געשמאק, ס'איז. ווען איינער זאל מיר עס ווען דערציילן וואלט איך עס אויך נישט געגלייבט, איך גלייב עס נאר ווייל איך לעב עס מיט יעדן טאג, איך לעב עס מיט, מיין ווייב לעבט עס מיט, ס'איז ס'איז unbelievable די די רואיגקייט, געשמאקייט די קינדער האבן, און נאכדעם ווען דו וואקסט אריין אין וואלמארט. אדער אין any store, מען נעמט דיך אויף כאילו דו walk סט אריין אין ראקלענד קאושער מיט אזא נארמאלקייט, ס'איז נישט דא די nasty attitude וואס די גוי האט אויף א איד ווען דו walk סט אריין אין וואלמארט אין מאנסי אדער אין מאנרא, ווייסט אה נאך א איד, זעהט איד קויפן עפעס א drill, אה ער גייט שוין ווייטער בויען, ער גייט ווייטער גנב'נען עפעס, ניין נאכאמאל, ס'איז אייביג די גוי, די גוי האט אייביג פיינט א איד, ס'מיינט נישט גארנישט, but ער קען נאך אלץ זיין א גוטע גוי אפילו ער האט דיך פיינט, איך האב אויך פיינט מיין ברודער but איך האב נאך אלץ ליב גארנישט. מיינט נישט אז מ'מוז אים ווארפן א שטיין, ס'איז unbelievable, איך אזוי גיי נאך ווייטער, די מ'קען נישט טרעפן א נישט צניעות'דיגע פרוי אויפן גאס, די אייבערשטער האט עס באשאפן דא אז ס'איז אזוי הייס אינדרויסן אז מ'מוז גיין צניעות'דיג אנגעטון, ס'איז בעל כרחך מהלך ראיה אנא אמן. פיין, מ'קען עס קוקן אויף ביידע וועגן, די גוים די culture זענען פרום, זאגט לאמיר גלייבן, לאמיר, די אייבערשטער האט אזוי געמאכט אז ס'איז. די די לעבן איז א א גוטע לעבן, א גוטע לעבן, that's וואס איך האב צו זאגן. איך האב געהאט, שכוח, ווי מ'זאגט אז ס'איז געווען אין אנהייב נאך נאך ווען ס'איז געווען דא, כ'ווייס נישט צו ס'איז שוין געווען צען משפחות דא, איז געווען פון מאנסי א איד וואס ער געט זיך אפ, ער האט געעפנט דעמאלטס א, ווי כ'מיין אנהייב האט ער געעפנט דארטן דארטן די חברה קדישא, זאגט אריה פריד, אריה פריד איז געקומען באזוכן קאסא גראנדע, ווער צו קען אריה פריד, א מענטש מיט ביינער, און ער, שוין, און ער איז געזעצן ביי מיר דארט מוצאי שבת, און ער זאגט מיר שיעור, דו חלומסט קאסא גראנדע קיינמאל נישט אויסארבעטן, איך ווייס וואס איך רעד, איך האב מיטגעהאלטן מאנסי ווי עס האט זיך אויפגעבויט, איך זאג דיר ס'וועט זיך קיינמאל נישט אויסארבעטן, זאג איך ארי האסט א טעות, קאסא גראנדע האט זיך אויסגעארבעט סאך מער שוין יעצט וואס מאנסי האט זיך געהאט אויסגעארבעט ווען דו ביסט געווען. זאגט ער וואס איז? ווי וואס? זאג איך אים, אין מאנסי אין אנהייב די ערשטע כ'ווייס צוואנציג יאר פינף און צוואנציג יאר ווען איינער האט געמופט פון די פון די שטאט קיין מאנסי האבן זיינע עלטערן געזאגט אונז קומען נישט צו קיין שמחות און זיי זענען נישט געקומען דא נאך פאר צען משפחות איז שוין געווען אפאר שמחות און עלטערן זענען שוין געקומען.